apa-apa temenin. Lah kenapa yang repot teriak-teriak di situ? Aduhai sang bidadari, benarkah kau membenciku, ataukah memang kau tak sudi lagi? Kita goyang bersama Nisa ya. Oke, Nisa semenin aku di sini. Masih adakah rasa sayang di hatimu? Masih adakah sisa cinta di hatimu? Serta kerinduan di dalam hatimu untuk diriku yang mencintaimu. Masih adakah rasa sayang di hatimu? Masih adakah sisa cinta di hatimu? Kenapa grogi sayang? Ini panas dingin sumpah ini. Kasih goyang lagi yuk, jangan malu. Goyang lagi. Jangan grogi. Getarkan bibirmu, bicaralah sayang. Walau kau berdusta, kau takkan marah. Apabila dirimu tak mau bicara, berhati-hatimu ada kebimbangan. Izinkanlah aku untuk meyakinkan bahwa dirimu masih sayang padaku. Kasih goyang lagi. Masih adakah rasa sayang di hatimu? Masih adakah sisa cinta di hatimu? Kasih goyang, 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 goyang. Ayo goyang Nisa. Jangan malu-malu dong. Getarkan bibirmu, bicaralah sayang. Walau kau berdusta, aku takkan marah. Apabila dirimu tak mau bicara, berarti hatimu ada kebimbangan. Izinkanlah aku untuk meyakinkan bahwa dirimu masih sayang sama aku nggak? Asik. Masih adakah rasa sayang di hatimu? Masih adakah sisa cinta di hatimu? Serta kerinduan di dalam hatimu untuk diriku yang mencintaimu. Masih adakah rasa sayang di hatimu? Masih adakah sisa cinta di hatimu? Terima kasih Nisa. Syukran kasih.